Нема смака света, нема смака света, 21. Decembra 2012. Нема смака света, лажу. Нема смака света, нема смака света, 21. Decembra 2012. Нема смака света, нема смака света, нема смака света, они лажу, лажу, брате. А шта ако буде смак света, ја онда, где ќе ја, како ќе ја се возим превозом? Нешто ту није у реду, брада! Нешто ту збуѓаво! Нема смака света! Лажу, лажу! Поздрав! Нема смака света, брате! Нема смака света, лажу, бре, човече! Браде! Нема смака света, брате!